Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Wie ihr gsehe habt, is jetzt ach hier die Erleuchtung agange in de letschte Episod, was is schon so duschter, un während ich jetzt kurz mol zwische de Uffnahme noch in die Rare war, war's hier so duschter, dass hier überhaupt nix mehr zu erkenne war. Deswege hab ich jetzt mol 's Licht eigschaltet. So. Dann. Halt mol de Gaul a. Den Schrott selwer. Ah, okay, okay, okay. Das is Sarah helfe. Oh, das werd e sehr übli Flucht, glaub ich. Jetzt liefer ich das erscht mol bei Colonel Garrett ab. Colonel Garrett? Sir? Corporal St. John, richtig? Ja, Sir. Ich hab den Fahnenflüchtigen gefunden. Private Myers, und hier ist Ihre Bibel. Und der Allmächtige habe das letzte Wort. Das is grad so. Haben Sie ihn lebend hergebracht? Am Sammelpunkt wartet schon eine Schlinge auf ihn. Nein, Sir. Die Anarchisten waren vor mir da und folterten ihn zu Tode. Bedauerlich. Doch Gottes Wille ist Gottes Gerechtigkeit. Oh, was e Arschloch. Ja, Sir. Weitermachen, Corporal. Sadistischer Widerling. Trophäe erhalten in Silber. Beste Freunde für immer. Oh, okay, wahrscheinlich, weil ich Wizard Island Vertraue hab. Kopfgeldjäger zu 100 Prozent auch in der Gegend. Dodefür gibt's auch das individuelle Akzent St. John Beutejäger. Un mir hän Vertraue Stufe 3. Da hole mer uns natürlich noch die fetteste Waffe hier. Is klar. Deek, Corporal, hey. Hey, Sergeant. Erscht mol werd nochmol noch getankt. Deek, Corporal, wir sehen uns, Mann. Der versucht immer so locker zu sei. Corporal Deacon St. John. St. John. Okay, jetzt gucke mer mol, was noch besser gibt. Das is natürlich e geiles Ding. Nock Volley, das sieht halt aus wie e Winchester-Gewehr. Ne, das is eher so Winchester, de Cowboy. Ah, die Feuerrate is halt scheiße. Un Magazin, das is halt en Einschüsser, ne? Oh, nee, das is eine Winchester. Lecko mio. 10 uff emol. Badlands Big Game. Alter, eine lange Nachladezeit, dafür jedoch hoher Schaden und hohe Präzision machen diese Waffe zu einer geeigneten Wahl für die Wildjagd oder Fernkämpfe. Lecko mio. Aber da ich halt so en schlechter Schütze bin, besteh ich tatsächlich eher auf so en Chicago Chopper. Ja, der Schade is halt schon immens, der das Ding hier macht. De Nock Volley. Badlands Big Game. Leck mich doch am Seckel. Mann-Stopp-Wirkung. Ja, wisst was? Hey, sei bloß vorsichtig mit dem Ding. Mir kaufen die beide. Mir kaufen die beide. Das Ding is etwas schwächer, hat aber höhere Präzision, höhere Feuerrate un e bessere Durchschlagkraft. Ich glaub, das nemme mer. Tausche mer aus gege de Eliminator, de PDW. Hey, das nenn ich ein Eisen. Ich mein ja nur. Ja, durchaus. Da hat er schon recht. Die Primärwaffe. Ja, ich bin nach wie vor für de Chicago Chopper, um ehrlich zu sei. Ich möcht den nach wie vor hawwe. Un ja, bei der annere Sache, das könne mer so mache. Vorräte hole mer uns ach nochmol. Macht uff dicke Hose, weil ich mol e paar Munition hol. Alles aus dem Ding raus, was geht. Was en Typ. Okay, ja, jedes kleine bisschen hilft, oder? Ja, auf jeden Fall. Medikit? Du hast wohl ein Loch in deinem Portemonnaie, wie? Noch net. Bitte sehr. Ich hab mehr als genug Geld. Okay, das ist schon besser. Ja, du machst mich noch zum Millionär, was? Was en Dummschwätzer. Was könne mer jetzt hier noch hole? Ah, PDW-Magazin 2. Oh, mir könne die Dinger uffmotze. Ja. Ah, und er entscheidet sich für das Upgrade. Schön. Ja, auf jeden Fall. Billiger als was Neues zu kaufen, stimmt's? Aber hallo. Wirklich, oder? Ja, geiler Scheiß. Warte mal. Ja. Das is doch echt net schlecht, Mann. Bei dem Ding könne mer jetzt auf jeden Fall... Ah, nee, der Schalldämpfer is dra. Okay, cooler Scheiß. Bevor das allerdings hier startet, die Quest, würd ich eigentlich ganz gern selber noch nach Diamond Lake. Da möcht ich allerdings zu meinem Bike gehe. Bis dann, Corporal. Bis dann. So, mir machen noch die kurze Reise noch Diamond Lake. Weil mir hän jetzt die Kopfgeldjagde 100 Prozent gemacht. Mir hän die annere Sache, die Plündercamps, hämmer ach zu 100 Prozent. Mir sin eigentlich in dem Deschutes County Miliz durch. Ich befürchte jetzt, wenn Deek abhaut, wird das Deschutes County Gebiet für uns erscht mol gsperrt sei. Die werden vielleicht sogar noch Jagd uff Deek und Sarah mache. Und ich befürchte, es passiert was ganz, ganz Hässliches. Mit viel Glück. Wirklich mit viel Glück stirbt einfach Colonel Garrett und Captain Kouri übernimmt es. Corporal, konnichiwa. Konnichiwa. Hallo, Sergeant. Und die annere Camps profitieren von der Miliz, wie es sei sollte, ne? Sehr gut. Das ist alles, was ich für heute habe. Mist. Oh, verstehe. Corporal, mata ashita. Deek, wie geht's meinem Uns fehlt einfach e klä bissel noch was für die volle Vertrauensstufe. Okay, da können wir nur Vorräte hole. Sonst noch was? Ah, okay. Ist das alles? Ah, da können wir einfach nochmal uffrische, weil wir neues Munitionsteil freigeschaltet haben, oder was? Okay. Splittergranate holen wir uns auf jeden Fall, bis wir voll hän. Ist der Fall. Okay. Es is halt schade, weil ich hätt gern beim Mechaniker auf Stufe 3 gern noch gekaaft. Der gute alte amerikanische Sprit. Kommt sofort. Ja, des, genau des. Ich hätt gern noch die Satteltasche 4 geholt. Schade, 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 ne? Echt schade. Ich hätt's gern noch erweitert. Satteltasche, der fettere Rahme, ne? Lecko mio. Lachgas hätt ma noch hole könne. Ich brauch das Zeug eigentlich. Hat hier kenner für mich noch irgende Quest oder so? Kein Job verfügbar. Mist. Es fehlen noch 2500 Vertraue. So ein Mist. Ja, ich befürchte einfach, dass es net mehr geht. Ja, ich hab jetzt schon mei ganze Beute verkaaft. Halt mol de Gaul a, vielleicht kann ich noch e bissel bei de Küche was verkaafe. Aber das wird bestimmt kä 2000 Vertraue eibringe. Nee. Nee, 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 schade. Ich muss demit lewe, dass ich hier kä volles Vertraue kriegt hab. Schade. Dann wieder zurück nach Wizard Island. Es tut mir wirklich leid, ihr liebe Leit. Ich hoff, mir können in das Gebiet nochmal zurückkehre und können vielleicht do nochmal die volle Vertrauensstufe erlange. Ich hab hier eigentlich ach jeden Typ, den ich auf der Stroß gefunde hab, direkt noch Diamond Lake gejagt, einfach weil's 1000 Vertraue bringt. Do misst mer jetzt nochmal drei von denne Type finne oder mir erlegen einfach noch jede Menge Viehzeugs. Und ja. Ich würd aber sache, ohne Scheiß, das schmeckt mer net, dass ich das net kriegt hab. Die Nero-Kontrollpunkte, die hämmer net kriegt. Die waren irgendwie außerhalb unserer Reichweite. Genau dasselbe gilt für den und für den hier. Hier im Sumpf war ma schon unterwegs, wisst was? Wir gehen hierher nochmal zurück. Ich hab jetzt kein Bock, um ehrlich zu sei, jetzt direkt aus dem Deschutes County Miliz abzuhaue, weil ich befürchte tatsächlich, ich hau hier ab mit Sarah, mach die spektakulärste Flucht der Welt. Sarah wird wieder von Deek getrennt und weil irgend so e Arschloch den Heli agreift und dann hab ich auch noch die Deschutes County Miliz zum Feind. Es is zum Mäusemelke. Ich hab irgendwie das Gefühl, die Ereignisse überschlagen sich und dass ich dann das Arschloch bin und hier ewig lang nimmi zurück kann. Deswege mache mer jetzt Folgendes. Wir machen jetzt e Jagd, e klenni, uff die Horde hier. Die möcht ich noch niedergemacht habe. Ups, warte mal, da war noch Kruscht. Ich hör se auch schon jetzt. Ich hör se auch hier schon rumwurschtle und rumkrieche und mache und due. Es is ja net so, dass die Horde hier net unüberhörbar wär. Also ich hör die ach schon. Ah, ja, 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 ja. Do seh ich se ach schon, die ganze Arschgeige. Ja, näher komm ich net dra an se. Wir machen Folgendes. Wir werfen erscht mal en Attraktor hier, aber erscht mal mache mer hier volle Kanne das Ding voll. Attraktorbombe stelle mer ach mal her. Und drei von dene Dinger. Achtung. Wir schauen mal, was da jetzt passiert. Achtung. Und rums, da ging die Pfeife los. Nett. Und hier noch eine. Und dann brauche mer noch Napalm. Schmeiß das Zeug. Oh, leck, das bringt überhaupt nix. Das hab ich vollkommen in die Pampa gschmisse. Attraktor. Wir probieren se hier näher hiezulocke. Dann rennen se ach ins Napalm rei. Die Hornochse. Ja, damit dürft mer den ganze Scheißhaufe niedergemacht habe. Wir locken alles a, was hierher kommt. Wir schmeißen Rohrbombe in die Horde rei. Ja, das bringt schon gut was, ne? Uns bringt's zumindest mal Level wieder. By the way, haben wir da noch irgendwas Tolles? Die Fähigkeit, dich durch schnelles Rollen zu erholen, wenn du niedergeschlagen wurdest. Warum net? Ja, komm. Blitzschnelle Reflexe. Drücke nach einem Niederschlag R1, um wegzurollen, um dich von einem Treffer zu erholen. Warum net? Warum net? So, nochmal en Attraktor. Holt se her, holt se her, die ganze Scheiße. Wir machen noch e Rohrbombe. So viel, wie mer an Kruscht hen. Und viel Spaß dabei, ne? Ja, die kommen ja auch wieder her, ne? Ausgezeichnet. Dann hätt mer nur noch jede Menge Splittergranate. Achtung. Ja. Und als her mit ne, als her. Holt den ganze Scheißhaufe her. Es jagt alles wieder hoch. Und wieder. Ja, ja. Ah, die liegen. Gut, dann holen mer noch mal mit em Attraktor noch mal die Horde her. Ich fühl mich einfach wohler, um ehrlich zu sein, wenn der ganze Horde-Haufe hier ausgelöscht wird. Und de Rescht mache mer jetzt per Hand. Uah! Hier muss en Kreischer. Scheiße! Wow, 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 wow. Ja, so war en Kreischer noch unterwegs. For fuck's sake. Okay. Aber die Horde is noch net ganz eliminiert. Ja. Komm schon. Kommt her. Oh, Alter. Jetzt holen mer se mal her. Ja, mobilisiert euch, ihr Scheißhaufe. Ich glaub, das hat net nur großartig was gebracht. Scheiß drauf, mir sensen jetzt einfach volle Kanne in die Horde rei. Un do owwe kommt noch was. Oder? Was sind denn das für Geräusche? Ach, das is von dir, du Feiner. Okay. Ja, mir sensen jetzt hier einfach volle Kanne in die Drecksfahrerei. Ja, is tot. Alles, was hier rumjuckt und zuckt, wird jetzt niedergemäht. Ja, es bewegt sich schon was. Scheiß Haufe Ents. On the run. Okay. Do hat einer gecheckt, dass was is. Jetzt is er tot. Komm schon. Dann hämmer noch so en Fox on the run. Ja, hinter mir is wahrscheinlich auch noch einer. Ah, komm schon. Ah, und da hinten zappelt noch was. Ja, komm, wir machen's euch leicht. 156 Schwärmerohre. Die sind einfacher niederzumache, wenn ich se herkomme lass, ja. Ja. Die sind so erheblich, sag mer mal, umgangsfreundlicher. Ja. Ja. Alter Falter, wie viel sind es dann noch? Gewitter, Dunner, Keitel noch emol. Wow. Okay. Na, komm mal her. So, jetzt mache mer hier erscht mal alles platt. Scheiß drauf. Wir sensen jetzt hier durch wie Sau. So. Einfach durchsense. So. Dann repariere mer den Scheiß jetzt nochmal. Dann hole mer hier die Ohre. Und eliminieren alles Weitere, was hier noch rumsteht. So. War's das jetzt? Die hän se noch net alle. Das war noch net die ganze Horde. Leck mich am Arsch. Aber ich hab hier schon gut aufgeraamt, tät ich mal sage. Ah, da is noch einer. Hallo, mein Freund. Der steht hier noch. Na. Gut, dem sei Ohr hab ich ach. Und da is noch einer. Hallo, Kumpel. Das war's er. Lobart Drawbridge Horde. 36 Prozent. Diamond Lake, 1650 Vertraue. Mhm. Ja, Hordenkiller zu 23 Prozent. Das könnt's gewese sei. Das könnte es gewese sei, ihr liebe Leit. Wir holen hier nochmal jede Menge Krusch zum Baschtle. Do is halt jede Menge Nero-Personal druffgange. Die hän wohl gedacht, do sin se weit genug entfernt, ach von der Deschutes County Miliz. Tja, zu dumm, dass halt die Miliz ach Nero agreift. Denne is es scheißegal, wer mittlerweile Regierung oder Regierungsbeamter is. Die eliminieren alles, was irgendwie im Weg steht. So, jetzt hämmer noch e bissel Munition zurückgekriegt. Hervorragend. Gut, das repariere mer noch schnell. Gefällt mer. Gefällt mer echt gut. Dann würd ich sage, mir kehren zurück. Vorher tanke mer noch. Dann könne mer hier nochmal ganz kurz gucke. Nee, uns fehlen die Kanne do dafür. Do dafür fehlen uns die kleine Rohre. Schade. Okay. Moment mol, do liegt aa noch Kram rum. Kleines Rohr, en Wecker. Bissel Kerosin. Ja, do liegt aa noch en Wecker rum un e Flasch. Hervorragend. Mir können uns außerdem nochmol mit dem Verband schnell heile. Denn do liegt zufällig einer rum. Un dann werd getankt. Mir fahren nochmol noch Diamond Lake. Ah, gutes Timing. Das war nämlich auf jeden Fall noch e Horde, die ich auf'm Schirm gehabt hab, wo die is. Un es ging mer eh schon auf de Sack, dass ich diese dämliche Horde hier net niedergemacht hab. Ja, komm, das können mer jetzt ablöse. Un wir gehen wieder zurück noch Diamond Lake. Schauen, dass mer do auf jeden Fall nochmol unser Freaker-Ohre verkaaft kriegen. Ich glaub, do allee schon im große Haufe waren 150 Freaker. Un dann war nochmol emol en kleinerer Haufe mit 20 Freaker. Lass es mol 180 Freaker gewese sei. Ich denk, mit ener 180 Schwärmerohre im Gepäck dürften mer durchaus was Gscheites hiekriege. Vielleicht is es so unsern Durchbruch noch, dass mer die letschte Vertrauensstufe gewinnen. Sonst müssen mer einfach e bissel rumfahre, bis mer noch irgend so en Kasper finden, den mer zum Diamond Lake jage können. Corporal Deacon. Hallo. 311, Alter! Insgesamt 314, do sind noch e paar Bleacher-Ohre mit dabei. Gute Arbeit. Das war's. Ja, das reicht vollkommen für die dritte Vertrauensstufe. Deke, wie geht's meinem Lieblings... Und für die letschte Sache beim Mechaniker. Saugut, dass ich das noch hiekriegt hab. Saugut, do free ich mich echt. Satteltaschen 4. Ein schönes Stück Ausrüstung hast du da. Oh ja. Der bessere Rahme. Ja, Sir, das ist echt gut. Ja, sieht da echt geil aus. Sieht mittlerweile so richtig geil noch abgewichstem Postapokalypse-Bike aus. Lachgas. Oh, okay. Yep. Yo. Sehr cool, das is jetzt e roti Flasch. Wie war 'n dann do nochmal vorher mit dem Rahme, ne? Das war der, den ich vorher hatte. Und jetzt hatte ich noch hier das do. Hat sich e bissel geändert. Die Satteltasche sehen jetzt halt ach schon richtig geil aus. Und nimmi so kleine Schlofrolle, die ma umfunktioniert als Tasche. Reefe hab ich ach, ja, Gabeln. Ja, jetzt bin ich vollkommen uff, ne? Ich bin vollkommen upgegradet. Ausgezeichnet. Dann bleiben nur noch die Upgrades, die ich bei Iron Mike kriege kann. Also, bitte sehr. Ganz hervorragend. Wir sehen uns dann später. Wir machen noch Folgendes. Wir tanken noch. Schön, schön, dich zu sehen. Wir gehen nochmal zu der Waffehändlerin. Hey, Sarge. Bis dann. Und holen nochmal unser Munition hoch. Unser Satteltasche-Munition füllen wir auch nochmal auf. Und das war's, ne? Ne, die Splittergranate noch. Wenn, dann investieren wir jetzt wirklich sämtliches Geld, was wir noch haben, sinnvoll. Okay. Ja, perfekt. Okay. Perfekt. Jetzt dürften wir aber auch drei volle Aufladungen drin haben, ne? Vier volle Aufladungen. Lecko mio. Hervorragend. Mir hän an Waffe alles gekauft, was möglich is in Wizard Island. Mir hän an Motorrad-Upgrades alles gekauft, was möglich is in Diamond Lake. Und ansunschte bleibt doch nix mehr übrig. Ich glaub, jetzt kann ich wirklich mit gutem Gewisse weggehe. Es hat mich total gfuchst, dass ich diese letzte Sache net gekriegt hab. Glücklicherweise hab ich auch noch genug Kohle gehabt, dass ich mir das noch hab leischte könne. Jetzt is mein Bike so uffgepumpt wie nur möglich durch die Deschutes County Miliz. Und die Upgrades, die die bringe können, alles andere is bei der andere Camps nochmal zu ersehe. Dann, ja, der geht mal endlich vernünftig zur Seit. Ganz zum Schluss hat er's noch gemerkt. Dann guck ich jetzt nochmal ganz kurz hier. dass ich hier nochmal mei Splittergranate-Inventar mach. Corporal Deacon St. John. St. John. Hey, Sarge. Bestimmt ein Südstaatler. Wie geht's? Du hast wohl ein Loch in deinem Portemonnaie, wie? Hier hab ich sowieso mehr Geld, weil's hier weniger zu investiere gibt. Bitte sehr. Do kann ich ja nur in Waffe investiere. So, mach das. Okay, das ist schon besser. Sehr schön, hier hab ich alles gekauft, was irgendwie von Interesse wär. Ja, okay. Hey, Corporal St. John, wir sehen uns später. Dann, ja, komm, einfach nur so, damit mer das Geld nochmal ausgebe ham. Corporal, hey. Nochmal kurze 88 Cent getankt. Und dann würd ich sage, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stell mein Cut. Und wir sehen uns übermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch, wo mer dann die großartige Flucht von Wizard Island wahrscheinlich mache werre. Ich hoff mit unserm Bike, weil das brauch ich auch noch, wenn mer wieder nach Norde gehen. Das war schön die Vorbereitungsepisode und wir können jetzt guten Gewissens aus dieser Deschutes County Miliz Gegend rausgehe. Also, ich denk, ach, ich wer jetzt nochmal speichern an dere Stell. Mehr als drei Episode schaff ich halt einfach net. Brauch jetzt auch einfach wieder die Schonfrist für mich selber, dass ich wieder vollkommen genese bin. Jetzt schaue mer nochmal, dass ich ach richtig gelade hab. 16:03 Uhr. 16:03 Uhr stimmt. 10.11. Perfekt. Alles klar. Wir sehen uns aber gewohnt wieder übermorje. Machen's gut bis dohi zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Eiern Yankee.